Debbarma no emon bhabe khai butharka, jotono media, social media o nukjak. Poroborti somoy tam saka, দ্রুত গতিতে বাইক চালিয়ে দুর্ঘটনাগ্রস্ত হয়ে বিশ্বজিৎ দেববর্মা মৃত্যুবরণ করেন। Ar o je bujakmani, jebhabe latha bai bukha, abo khai sabo? Abo sabo? Biswajit jodi no bike accident wngwi lama kwlai thwikha hwnkhe, lama se bike bai kwlai tongna nang ble. Kintu Biswajit no latha bai bui musuk, pun tokno buma hai khe je butharmani, abo le sabo? Uansukdi ma? Othocho sorkar, ei sorkar je duskritikari thwinai, guli bai thwinai bono swkang compensation, orthat bini poribarno chakri kaisa 5 lokho rang rwnai ghosona khaio. Biswajit ni kokno bosiya. Bo bumtwi sorkar wngkha? Thik omo hai khe chwng nugo. Bamfront ni amolo bo SDM Sukram Debbarma no butharkha. Office paiwi jokhon nokhorwi phaio, tham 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 khai guli khai bono buthar. Aro office ni borok kwbangma tongkho. Tabuk porjonto Sukram Debbarma SDM butharjakmani tabuk bichar maya kho. Norni SDM Shashi Mohan Debbarma bo je butharjakmani, bahai khe bo butharjago chini pokti chini kok, Bamfront ni amolo butharo. Gononani bagwi bini pokhe wngwi, o CPM ni pokhe wngwi thangliyani karone bono aphuru butharjago, chwng sao bichar bibhagiyo todonto khaithainai. Khlaijakya bwle? Bamfront ni amolo chini sikla khoroktham Jirania bazar twi phaimani Robi, Liton, Sandraya. Ei Robi Liton no party CPM ni party office bwskango ekdom musuk wak buma hai khe bui borokno butharkha, Sandraya kuno rokom khari thangkha, aphuru se chwng proman sai mano borokno bumani. Othocho er age tam saka, দুইটি উপজাতি যুবক দ্রুত গতিতে বাইক চালিয়ে কারেন্টের থাম পোস্টে লাগিয়ে মৃত্যুবরণ করলেন। Borok thang soikha, chini belai khe borok. Kono justice to tong, ta kono bichar de tong? Chini Priyanka Reang Agartala ni bono twlangwi thangwi cycle ni khiklai buthar khikha rape khlaiwi. Nini se Biswendra Mononi, ta kono bini Priyanka Reang ni kono todonto ba bini ta bichar da kha? Omo hai onek ghotona. Supriya Mok, Supriya Mok no bahai butharkha. Omo hai khe tabuk ohoroho ekdiner por, diner por din chini borok rape khlaijak tongo. 3 din age Champaknagar rape khlaijak tongo. 3-4 din age opohoron khlaijak tongo bwrwi rok. Nirapotta kwrwi. Kono nirapotta kwrwi, jono nirapotta nei. 25 bosoro je ottachar wngkha, se tini 3 bosor, 3 bosor kana tai 2 mas tongkho. Ei 3 bosor tini same obosta. Kono poriborton kwrwi, চলো পাল্টাই, পরিবর্তন করি। কিসের পরিবর্তন? 8 লক্ষ বেকার। মন্ত্রী রতনলাল নাথ সেদিন বলেছিল বিরোধী দল, তার নাম বিরোধী দলনেতা হিসেবে বিধানসভা 8 লক্ষ বেকারদের চাকরি দিতে হবে। Tabuk bo tam saka, Tripura rajyo bekar se kwrwi phung. Bekar se kwrwi phung. Tini bekar omo tam saka. Number one, number one boni vision document o tam sa istaharo. Ghore ghore rojgar, nogo nogo chakri nani kok tongmani. Tini chakri ni kok tam tong? Tamo tong? Tini Rabindra Debbarma, sorgiyo Rabindra Debbarma, power minister tongphuru chwng aphuru MLA, chwng je hare special drive 17,500 chakri phuru o elaka o je aphuru je chakri manmani. Aboni pore Bamfront nokol chakri rimani hai khe borokno protarona khai klangkha, 10,323 no chakri klang thangkha. Kintu ei chakri tini bahai khe bo tini batil wng thangman, kaje a jaga nischoi golot tongo. Tini Bamfront ni karone 10,323 tini bugi ma tongo. Tini chwrairok COVID-19 corona virus ni karone tini school thangmaliya. Online bai class wngnani. Nogo nogo chini chwrairok porinai, English medium porinai, Bangla medium porinai rok kuno obosthai porimaliya. Master rok saka, Sikha montri ghosona khaikha, rajya sarkar ghosona khaikha, nogo tongwi class khaina hwnkhe norok mobile dam ni ma painai. Kintu Bamfront sorkari, o BJP IPFT sorkar tam saka, jotto poribar orthat jotto jubok rokno no mobile smartphone rwnai. Abo rijak kha hwnkhe onek borok upokar wng thangkha mo. Tabuk porjonto school thik moto wngya wng tongo. Tabuk porjonto tini Bamfront sorkar tamni ei je tabuk BJP IPFT sorkar tamni bagwi ADC election khaya. Takhurok bukhurok 17 tarik May 2020 ni boni meyad ses. Radhacharan songni meyad ses. Kintu aboni pore thik ase 6 mas a jorao sara Bharatborsho prithibi o corona virus khub bhari tongo. Kintu aboni karone no bondo khai rikha election. Kintu aboni pore 19 tarik November ni simi haino hai teisa borok tei 6 mas bari rikha tamo kha. Jodi Bihar o 283 ta, 43 ta Bidhan Sabha kendro no jodi election khlai mankha hwnkhe, tini prothom election Bodoland, Bodo Territorial Council o tini election prothom. Omo hai khe sara Bharatborsho ni kwbangma uponirbachon wngkha, Hyderabad o nukho na norok Nogor Nigom ni nirbachon. Kintu ani Tipra tangwi khaya, tamo karon? Karon ektai karon, thaisingo chini mananiya sir saka, chini Animesh babu saka, je cholo paltai ni jagao tao khai biplob hotao rajyo bachao se ma hwnsi. Phaimaliya tai. Tai khomota phaimaliya. Khomota phaimaliya jehetu omo hai kaiwi ADC no sorbonas khainani bagwi ekta birat ekta sorojontro ei BJP IPFT jut sorkar. Oboni bagwi chwng suchar mangnai. Tini Biswajit ni loge loge chwng tini o kok ma sanai je sorkarni boni niti, niyok niti hamyani karone, bodoli niti hamya karone, tini norok nichoi nukha miya jebabe khai khoroksa MLA Ashish Kumar Saha jebabe bo chirikma khokha, আমার সরকার, আমি এমএলএ, আমি বিরোধী দলের নয়, আমি শাসক দলের এমএলএ। আমার মন্ত্রিসভায় সবার মন্ত্রীরা কাকে বদলি করবে, কাকে চাকরি নিবে, বলছে অনেক সময় 97,000 চাকরি হয়ে গেছে। ওই যে thanks আমার বিপ্লব দেব, ta khum ridi, tai sao kha 60 bai 30 ni kok rok. Biplab Deb sao agi khai nogo nogo chakri nai tao khai kuai dukan ridi. Engineer no sao kha, engineer chakri khai, chakri khai lab kwrwi. Gai paiwi dud phali chadi. Amtwi hai khobor, tini borok chirma khok kable, tamni chiri khok. Je 10,000 waisa chakri riuni khnao, 37,000 waisa riuni sao, 97,000 ni waisa rima sao, kintu asole chakri ta twlangjakya. Twlangjak tongkha hwnkhe ani Borduali kendro le bahai khe bad wng mankha. Ani Borduali kendro keno bad holo? O bo jaga thang soikha. Kintu abo sabo je romjaknai asol culprit da, bo kok se kaham khe saimaya. Bono 5 din police remand twlang bo kichu tikhlai maya. Koto aroni SP, SP tamri potrika phone sao je Biswajit no bwtharnai no nuknai photo kaham khai rimanai rokno sinai rokno norok norokni bongni photo ba bumung sao di. Are nangya ble aro photo bujak tongo. Social media khulok khe no saimano. Oni ha, asolo khainani muchungya borok. Obo se asol kok, khajani takhuk tei bukhuk. Tini sara Kanchanpuro emon khaikha borok. Tobo chwng dorjo rom tongo chini borok Riyang takhuk rok. Ta phano borok dorjo jodi romya hwnkhe tamo wng thangkha mo saida man. Tar wansuk da man. Jodi aroni borok ek wngkha hwnkhe je dino borok prothom andolon chengo. Chwng ba dino no jodi Boromura, Atharmura, Longtrai, sara Tripura o jodi aswk kha hwnkhe agami dino chwng tonglak sabo Nagorik Moncho. Sabo Nagorik Moncho. Ekdike yang Nagorik Moncho ni bumung rio, ayang khe duniyar Bangali ek ho hwnwi chirikhogo, sampradayik ba borok se ble. Danga khlainani nainai sabo, ke danga batte chaichen, main culprit sabo. O je Nagorik Monchoni netarokno romkha hwnkhaino jotono ses. Bachu tachu, nini ani lusai neta, bondo taktam kun kok salia. Jokhon tangjaga thik moto sangbadik sommelon khlaiwi, tao khai thandang ma thangkha. Ekmatro tamo January maso chukti wnglaikha Rajya Sarkar, abono o je punarbason rinani thani, rina thangtani, aro borok tal bahano khlaikha, o ulta tam khaikha, o Nagorik Monchono ulta borok huskani riwi nai, bo je ekdom nini corona virus phuru kebo pach jona phano aswk bachai tongmalaiya, aphuru poino borokno misil khlai rikha. Ekjon borokni birudde kunu ain arrest khaijakya. Aboni pore 144 dhara jari khaijakha. Char jona bisi bachai tongmaya. Koi din borok khaikha? 8 din jorati borok andolon khaikha. 144 dhara ulonghon khaiwi tangwi borok romjakya. Ar chwngno khai Agartala to Tiprasa tribal mane Tiprasa kungthai bara khe misil se ma khailiya. Mo Biplab Deb sorkar phaimani pore tabuk porjonto chwng aro misil khaimaliya. 2019 ar 2018 ni 25 tarik August Citizenship Amendment Bill ni birudde ebong nagorik, tamne bono NRC ni birudde chwng jokhon aro Agartala o gono obosthan khlaio, ses porjonto chwngno tabuk soi jona, khoroksa sorgiyo wngjakha, Amiya Debbarma sing soi jona tabuk court o khapruma tongo. Bijoy Rangkhol, Jagadish Debbarma, Rabindra Debbarma, Ratish Tripura, Amiya Debbarma thwijakha, tai kaisa khe Ranjit Debbarma. Chini birudde khe lorai, chini birudde khai case, chini birudde khai romwi tang thango. Tamoni bagwi 2019 ni 8 tarik January o guli khaijak ba? Sabo guli khainai rok sabo? Tini sorkar order ya khai, sorkarni magistrate jodi order ya khai, kono police ni pokkhe guli kor sakhi khlainani abo sombhob da wngkhamu? Tini oro je guli khaijakma bo Panisagar o otirikto wngkha, chwng to amtwi khaiya, chwng to bono khim khitariya. Aro khe sampradayik monobhabaponno SDM, SDPO borok, borokno twinai aro chwngno guli khlaijak. Boni bagwi chwng justice naio, Biswajit Debbarma, bini poribar ebong Biswajit Debbarma hai Tripura rajyo tangthong, chwngbo naio shanti, chwngbo naio progoti, chwngbo naio unnoyon, chwng unnoyonni birodhi ya. Nini samung kaham khai, nwng nono chwng kunodin birod khlai maya. Nwng jokhon beaini kam khlaio, nono chwng yakarya. Nwng saimano, 1960 salni Bhumi Rajaswa Bhumi Sanskar Ain onusare Tiprasani jaga wanjwino phali maya. Ei je tabukni jut sarkar, IPFT BJP sarkar, chini Tiprasani jagano wanjwi painani permission rikha. A bwswk onnai, a bwswk onnai khaikha na? Ses porjonto chini khoklaima, khoklaima, chwng joto a kok narwk maliya. Othocho borok se hano hamjakgwi Tipraland sanai. Tabo ani Tiprasani jaga, nini oroni ani jaga paijak, painani tai kuno osubida wngliya wanjwi pai phainai.